El amor verdadero no necesita palabras, se siente. Que estas fiestas te regalen calma, sonrisas sinceras, y la tranquilidad de saber que no estás solo o sola. Gracias por acompañarnos, por cada me gusta, cada comentario, y cada mensaje lleno de cariño. Te deseamos unas fiestas llenas de amor, ternura y luz,